Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryamq keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar yadov-euq, yawdaef yadaef-euq Aqda Miqyaer guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni ja mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq nymr nymr laer zmq nae par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr hawpir luf mae laer tiqghaq lof dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqmeq. Jaceuq sanqbof 125 yawzaq 1 hawr 2-anr heulof boftaq-euq mae. Aqkaq gar hawq haw laer, ma-anr gar hawq haw laer aqduimaf hawr nae dzawgeuf ma arlawq. Aqkaq gar jawr boftaq nga laer ngeur nar-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-aq, tiqjawr-iq maqjiv-ir maqpar larni zif-eu Zirov gawqjawq-anr dur-eu mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr gawqjawq jawqlanr taq-euq lof-aer, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr mqmaq byav zarzir Sanqpaq Miqyaer hawlanr taef-a. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan heugar ma-anr Jarlif-anr nar jawr boftaq nga laer ngeur nar-aq, mqmaq byav zarzir daef-eu Miqyaer-anr awqsmr-eu tsawrhaq deuq-aq, maqnyae lar, maqluv maqnyae lar laer aertaq mae arlawq. Khoeruqtaf, aqmyanluf zif-eu Zirov gawqjawq-anr dur-eu mae laer aertaq-euq mae. Gawqjawq gawqdur deuq Yeqlursaqlaeq meuq-anr bae javjawq taq-euq baqdanae, Yeqlursaqlaeq meuq zifdan ni ghae lof-aer, mqmaq byav zarzir daef-eu Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr nymq-mr nae daq-awr nae aqmyanluf hawlanr taef-a laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqduimaf nae gui ghae-euq Jarlif lafkhoer hawngae arlawq, Yeqlursaqlaeq meuq teu meuq-aq, Zirov gawqjawq laer kur-eu gawqjawq tiqjawq-anr bae jav-eu mae arlawq. Yeqlursaqlaeq meuq teu meuq-aq, Zirov gawqjawq laer kur-eu gawqjawq tiqjawq-anr daqtaq-euq meuq tiq meuq pyeuf mae arlawq. Khoerlof durni, Zirov gawqjawq laer kur-eu Yeqlursaqlaeq meuq teu meuq-anr gawqjawq deuq gawqdur deuq nae tiqjawq jawqbyan taq-euq baqdanae, Zirov gawqjawq laer kur-eu meuq teu meuq-aq, maqngeur nar gawqjawq teu jawq-aq, zifdan ni jav mae laer aertaq mae Jarlif lafkhoer arlawq. Jarlif lafkhoer byacaevni heulof boftaq nga. Teu Zirov gawqjawq-aq zifdan ghae nga. Gawqjawq nuideuq nae javjawq jir taq mirnae arlawq. Khoerlof durni jeq, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aqmyanluf hawlanr taef laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf daefzir lafkhoer mirtsaq khoertav haw ghae ngae, guv paq-aer ghae-eu, gav paq-aer ghae-eu, khanqlanr paq-aer ghae-eu myavni jav mae arlawq. Khoer-euq lafkhoer aqduimaf yawdaef daefluf ma arlawq. Nargawr khawf teunav jav la, mirkhanq suqsaq khawf heunav jav la arlawq. Yawqha muir khawf teunav jawr-eu la arlawq. Yawqha-anr yawlaeq pov khawf teunav jawr-eu la arlawq. Ghawqmyani heulof-aer jav-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr hawlanr ma laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Mqmaq byav zarzir daef-eu Miqyaer-anr awqsmr-eu deuq laer aertaq ma-anr gar arlawq. Aqkaq-eu gar Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu deuq laer aertaq nga arlawq. Maqlaeq-a arlawq, nyiq mq lof tsaq mae arlawq. Aqkaq-eu gar Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awr, ma-anr Jarlif-anr nar-aq, mqmaq byav zarzir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-anr awqsmr-eu khoerdeuq nga taq-or laer ngeur nar, Zirov gawqjawq lof-aer zif mae laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Tawrmar-iq aqduimaf jir yawqhar yawqha sharnoeq kar-euq, Sanqpaq Miqyaer-anr awqsmr luf ma lor. Maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer yawdaef daefluf ma lor laer aqduimaf sharnoeq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe lafkhoer yawdaef daef-eu deuq, Sanqpaq Miqyaer-anr awqsmr-eu tsawrhaq deuq-aq, maqnyae larni zifdan ni zif-eu Zirov gawqjawq-anr dur mae laer aertaq mae. Aqduimaf mirtsaq khoertav maeq-eu shuf-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, haq-eu muir-eu jeq, arlawq uqshoe aer lof-aer, mirkhanq suqsaq-eu maqaer, nargawr ghawqmyani garjawq taq-euq maqaer, aqdui-anr muir-eu jeq maqaer, aqdui-anr jabu jadoer-eu naqgha-eu maqaer, tserjeq arjeq javluf khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr awqsmr-eu tsawrhaq, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq, Zirov gawqjawq lof-aer zifdan ni jav mae laer aer mae lawq. Zirov gawqjawq-anr gawqjawq deuq javjawq taq-euq lof-aer, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aqmyanluf hawlanr taef laer aertaq mae arlawq. Aqkaq Jarlif-aq, mqmaq byav zarzir hawlanr taef laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan aqduimaf siqyaq jir piluf-eu mirnae tsawrhaqzaq deuq-aq arlawq, nargawr khoer nymq lar nar jov janr paq nga, khoerlof-aer pyeuflar nar jov janr paq nga laer khawqlanr mae arlawq. Nishawq jov daef paq nga, nishawq jov jaq paq nga, aqjox luv paq nga, aqjox lav paq nga, aqjox ir paq nga, aqjox can paq nga. Khawqlanr mya arlawq, tsawrhaqzaq mya arlawq, yawqnan navluf khawqlanr jeq jav mae. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer iqnan aqduimaf-anr dawq jeq ngaeq nga. Aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer hawlanr ma laer aer mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv-anr hawler kar-eu. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawzaq 7-anr heulof boftaq mae arlawq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawzaq 7-anr jov boftaq nga. Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf khanqlanr luf-eu Sanqpaq Miqyaer siqnya mae. Teumirnae aqduimaf khanqlanr luf-eu dawqtawvluf aqyawf-anr anaeq-awq laer aer mae arlawq. Aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq gharduq sharnoeq luf ma laer aer mae arlawq. Aqmeq. Manq Jarlif-anr nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr saftiq taq-anr nae hawtsov taq-euq mirnae laer aer mae arlawq. သင်တို့ကို တတိနှင့် ကျေးဇူးတော်မူသည်ဖြစ်၍, aqduimaf-anr bae saftiq taq-anr nae hawtsov taq-euq mirnae, aqjeq ghae hawtsov taq nga, aqjeq saqlar nga, aqjeq zanqlar nga, aqjeq narlar nga, aqjeq gawrlar nga, aqdui-anr bosav gharduq, aqdui-anr cawba gharduq, aqdui-anr guiqlanq bif gharduq, aqdui-anr ngaeqghae-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr aqmyanluf hawtsov taq-euq mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf aqkaq gharjir maqlaeq-a. Sanqpaq Miqyaer aqdui gharduq sharnoeq luf mae. Aqyuif nyir deuq-or, aqgeu jeq baqdanae aqduimaf khanqlanr luf nya. Aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer hawlanr luf mae. Nawr maqkaq ngar maqkaq khanqlanr-eu jeq mirtsaq khoertav maqaer jircoer-a. Aerkhawf, aqdui-euq gharduq Sanqpaq Miqyaer sharnoeq luf mae. Shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, suf-eu jeq maqaer, nar-eu gawr-eu maqaer, arlawq, aqcawq aqdui-anr muir-eu maqaer, jabu maqaer, jadoer maqaer, tserjeq-aer jeq irluf dzaeq-eu, tserjeq-aer jeq jaqlaer bawlar luf ngae, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr awrsmr ngaejawr-aq, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe ngaejawr-aq, tiqjawr-iq maqnyae lar-eu zir of gawqjawq-anr durni, zifdan ni daefnya ni gharduq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr hawlanr ma laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Toma-iq iqnan yagaq ghae-euq Miqyaer-euq dawqkawq heu, aqyuif nyir deuq gharduq jir guiqlanq baw nar, yawqha-euq cawqdeuq gharduq tiqtiv shaernaeq lafkhoer, Miqyaer-euq dawqkawq tiq ghaq lof-aer birkhawq kar-eu laer, gaq-euq nyir deuq-anr heulof-aer cawq ma. Yagaq yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.